Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya't ipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Beng, tubeng, sana mabalin ti tigre. Magan tinarungsot nga ayok na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming mabalin amin, doming mabalin amin, doming mabalin amin. Doming mabalin amin. Mabalin namin. Doming mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na, bida kontra bida ken observer. Di yung arod diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat iti sabali manan na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. At do'y tistoryangin kang pinaulwan. Lockdown latta kayo. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Kasanuman nga tantibiyag tayo, makatawin na nakastoy. Isang araw, nagsubliman ti isikyo, ti daduma ang lugar. Nang runa ka na iti makon na akisitis iti pagilyan. Gapo iti kimaro a COVID, no imado tinapiktaran. Wen nga rod, kasano nga men, imbes sa bumasit no makontrol, saan mo ta imado tinagpositibo? Limo kay nga men, ken saan anasurutan na iti protokol. Nang runa iti panaganad. Mangnamnama nga men ti kaduan, taddan bakuna. Saan pa'y matamabakunaan ti amin? Ang damot nagiti makuna a priority. Nang rona nagiti frontliners. Ada nga tapay namnama mapuko day tapay, Ros. No siya, kasta ti amok. Madanon to ti panaway na mapukaw matlaang na ita virus. Ngam ti saludsod, kanon to? Awan makasungbat iti na ita. No saan na nila nga po Diyos. Hanggang tangay dan bakuna, manamlama, ang makontrol mo't lang. Gapoy ti pandemya, umado ti krimen. Dan agbisin ti tao, ipamuspusan na nga agpapan makarami dan iti dakas. Sana maliklikan na ita, saan nga agpapada ti kapanunutan ti tao. Kasanupay kaado ti matay, gapoy ti dayta virus sa mapukaw. Ay, nang runa kat saan pa nakaala ti pagilyan tayo ti umdas a bakuna para kada tayo amin nga umili? Iso nga ron. Ngamin, andarag iti pagilyan, asaanan nga agilako iti partwat da a bakuna. Ta priority da iti umili da. Dahi tamo tinangag ko adamag iti radyo. Dito pa kat andarag iti na-questionaran na mayor, kanada pa'y aktor ang nagpabakunan. Idinto ta saan nga isuda ti priority. At damot rason tay mayor. Tapno maallo ko'y nakano dagiti kailyan na as safe ti agpabakuna. Uray pa. Adara iti makuna a priority. Dagiti makuna a frontliners. Pasaway talaga ti tao. Saan mo may kat da ita? Ay, do pa yan ti agririri Tawan makanda. Nang runa no may patungpal manan ti isikyo. Awan mo't maramidan tayo nung dahil ti order ti gobyerno nasyonal. Saan amaw awatan ng ti mapaspasamak di ti lubong. Talagan sa nga kisay ti taon. Idi pala po nga nay, andan na iti nga ango ulwan no pandemya.
Awan pa lang dagiti rumbeng ko mga umun-una dito barangay office kagawad. Ay, as usual, Chairman. Saan man nga muno niya nga oras nga umay ti barangay sekretary. Ta umay no kay kayat na. Sinalbag dagito yan natatawa ya. Awan lat pagnakmandamoy. Kulayo kit de, kari da kari. Ngam kari mo, ngay tayam ti kalay. Supay Aywan gayam. Awan ka dit pipirmak di tatagudungak. Awan samay. Awan mo't makitak di ti a folder. Ay sanak nga rudin ngagbayag. Sikapay lang ti mabati di ti opisina. Sige, Chairman. Panawan taklatan. Urayak dagiti kakadwa nga duty. Ay ngam no awan lat ti umay ket ada napati ka pa panam isaramaw. Anya? Pagsasaritaan tayo to dayta. Sige Sa nakasta. No saan na maladaw ti agduty. Saan nga umay? Ay no kastamot lang. Agikat na langin. Anya? Kasano nga rodan, Dom? Ada ko mapapanan tayo kadananang kantata nga paskan. Awan pa lang, nagitiag duty ko ma. Kasaritam ni tatang Yan Rosa, kasaritak man ni Doming. Adto'y tatang. Hello Doming. Tatang. Awang ka di pa lang da kagawad. Tay uday kunti barangay sekretary. Awan na pa yung araw. Yes, kita-kitan. Panawa mo. Isira mo da opisina. Anya? Mang-meeting ak no bigat. Sana mabali na kastalatan na kanayon. Sige Agruam na kiti sinalbagay. Kaputan nalokay da taon. Agabuso da magtayin. Wala na. No, napatag, di pa panandayaw. Wen. Dayta tibilin ka. Siyak ti makamo no at dagreklamaw. Kasanungay dayta, kanayon latta nakasta ti aramid da. Makapasurun nga rod. Nasken nga aksyonan nyo dayta, lakay. Sika ti madadaol dita. Wen. Miti nga kida no bigat. Ay sana mabalin da ito'y. Talaga mo ta sana mabalin. Sagat kundi pakpakaasi da no ibagam nga ikatem ida nang runa kadagiti appointed officials. Kat dagiti elected no kagawad, adu a proseso sanaya. Amuk? Ay nga adon ti ebidensya iti panagliwat da iti responsibilidad da. Alagat, sige aksyon ti kasapulan dita. Saan kang agpatingga iti sa ulaan? Kaya't mo asawan, saan mo anadanon da kagawad Doming kan chairman gusting dito, kagawad andang? Saan nga ruda nakasarramot tayo? Nay, napanandang nga rodan nga Saan ko nga mo Ada mo notice di tari daw. Tagluko. Inikat kaon. Saan ko nga mo no aday may ka nabasa da. Kahit anya tinakakability notice. Kunada, chairman kan kagawad Portugal at the Municipal Hall. Wait for kagawad padtok as OD and barangay secretary kunana. Anya? So todas tamanain, ti delikadaw. Imbagmanta ada kayo na apong opisyal. Nay, asang apayaya, anyat problema. Da kayo. Anya? Nakasapulan da kayo. Awan kayo. Itayak pa nga agkarasubling mo nakarigip ti opisina. Ay, kwa nga may, nansong, daytay. Si kansamot ti duty kagawad padtok. Awan serbiyo. Anay. Na. Pimanawan kagawad. Bay, amda dya ko atin. Ay nga agpulong laki di kan chairman gustay. Bay, amda sana parikot na dya ko atin.
Napanam idi kalman kagawad padok. Kwa, Chairman, daak matkat ito yung barangay hall. Anya nga oras? Jak masigurado ang pasado alas 11 san, Chairman. Nagladaw kan kat si kati officer of the day? Sorry, Chairman, ang saan ka nakasapa, tadap na ngamin na panak. Kastayo kadilatan. Awan pa nagbalbaliw yaw. Kas itinakunak, tadap na ngamin na panak, Chairman. Sige. Agmi-meeting tayo. Emergency meeting. Ngam sa na may sa ti business matter. Umuna, ti saan nyo apanangakam iti responsibilidad yaw. Ken, ti may kadwa, ti kabarbaro apamilin ngagsublita yung manan iti GCQ manipod iti semi-normal situation. Ay, saan samot nga agrunrun da dagiti barangay tanod, Chairman? Agsasaro no dagiti mataktakawan. Amok deta, Mrs. Timayoga. Nagduduma ti reklamo anaawat ti opisina. Anya nga ron, Chairman. Kasano pa'y nga tama biro kag ti kalding ka. Ang mga no'y babada na tilalat na. Anya? Ni Ansyong, napukaw ka no mo ti dwa amang ukop na. Anyan? Kaya ti makina ti kuliglig ni Andong. Oh, gapo siguro manan iti lockdown, Chairman. Agbisin ti tao. Oh, salot kit di kastaw. Ay, awan maaramidan tayo, Chairman. Ngamen, agbisin ti tao. Wen, ngam saan aday ta ti panggapuan da, nga agarami din iti dakais. Patpatsimot day ja, Chairman Gusteng. Ay, san ka ngagsao iti kasta, kagawad padtaw. Tanno maidtanon kan kwa na, takdakas ka man ay. Kasjay na laeng, namawan mo't mararamidan na. Ay, sige magngaraw, ibagakin kwa na. Taradak ti pagkangabanyas. Aniyan? Nanggag ko na itan iti drama ah. Tultuladik lang mati doon iti drama akwala. Aniya? Amom kagawad andang. Uray anyat aramidem no agbisin dagiti tao. Ah, No ang tupay ang mabisin, sarjenta ti alad no na lang to aro ti bangir. ay mo kiidi kagawad. I-lockdown da nga mawan mat maitad dang ayuda. Agbisin dagiti tao. Tanya nga ron nga iti aramidin tayo. Kanya-kanyang salukag. Nga oray kaipapananti panagtakaw mo, wenno panagaramid mo iti dakas. Anya nga ron. Ay sus. Patsa ka mabiita na maparmek ti COVID. Ta addan bakuna kagawad. Ay, mabayag pa'y dayta. Dayta nga ron ti parikot. Kaanon to nga maparmek dayta akabo. Sora di makita. Isikyo manan, itintero a probinsya tayo. Maingitan ti protokol, kastamutan ti curfew, sagudayan ti ordinansa, alas 6 iti rabi aging gait alas 5 iti agsapa. Sino lang dagiti mapalubusan na rumor, Chairman? Unag peso, Chairman. Asino nga dagiti mabalin na ti rumor iti dayta nga oras? Datayong opisyal. Nagititanod. Nagitagtrabaho iti ospital kan dagiti health workers. Sige, Chairman. Di kasanong araw, di agronda tayo, wano ag-checkpoint tayo. Ay, kapilitan na. Nasken nga awan mapalubusan nga gwarang-warang kadagita nga oras. Nalawag mo't lang, tibilin ko king kaansong. Uwan, Chairman. Paliwam amin agaraw da kagawad padtok.
ikang kay ti kwartam ken alaan kan kastanod. Nagsayaatan, Chairman. Ngem, saan ka nga agpadpadlaw nga agpaliiw kawain? Wen, Chairman. Agpambarang ka pa'y kidia makikadwa kadakwada. Ariglado, Chairman. Kasta, nasayat. Oh, ato'y tidwa gasot, kwartam. Sos, sana pa yan nagtrabaho at danutang-dan ko, Chairman. Ay, sikan ati chairman gusting. Kasta ti kayat ko. Iso makikadwa ka kanya. Ada ka nung manin na pukawan iti pamosyan kan baod lakay. Kitaan nyo Ay, jas kida kita. Saan mo't nga grun-runda nga min dagiti barangay tanaw? Ay, haman na. Saan ka dyan? Ang nasikap na kitag tatakaw. Nang runa na kitag bamanok. Saan aya nga damot kurfyaw? Wain. Masitar kan matiliw kuma dagiti basta latan agwarang-warang iti rabi Kasta nga road. Nga mas dawak. Tadalat na mapukawan min matakawan. Ay, kita madadail ka manditan. Ay, sana mabalin. Aging kay ti siyak ti barangay chairman di ti nagbugsutan. Pagbugsutek dagiti agpangga pamangdadali ti napinta sa likod ko. Sana mabalin ang madadal ti kina outstanding barangay chairman ko sa ping. Mark my word. Kanayon sa titagayo iti balayo kagawan. Saan mat? Pagpaimas lang ititurog mi kadagiti kakadwa tanawd. Aya. Amo mat, kanayon ti panagrundami. Naimbag kada kayo tasaan kayo mapuypuyatan na babaya kagawad. Angam da kami nga Ay, anusan nyo Hanggang nakaskas daaw kagawad padtok. Anyamot nga ti pagsiddaawam. Naka-curfew hour tayo, mate. Alas 6 iti sardam, aging ga iti alas 5 ti parbangon. Ita? Adalata mo matakawan. Dinto takunayaw nga grunrunda kayo, mate. Nasikap nga min dagiti mannibrong. Amodat tumayming. Kagawad. Baliwan yu ti strategy yung agrunda. Ay, anya? Awan, ano kasta? Madadaal tayo dito'y nagbugsutan. Babalawon da tayo lakit di, dagiti kabaranggayan tayo. Anya nga rod nga iti mabalin tayo, no di tayo matmasalamaan dagiti mannibrong. Kun may sa, agbisin dagiti kabaranggayan tayo, gapo iti kanayo na lockdown. Ket, agtakaw damot tayo. Siguro. Dahil tati amuda akalaka na pamuspusan, tapno saan nang agbisin. Amaw, kasta unay man ang ungot ni tatang. Nasa umon. Sino nga tamot dagiti agmamanok kung nagtatakaw amang gungundawa iti lockdown. Kunam katanda pa'y may patpatong pala kurfyo. Doble nyo ti agrunda Kasta tira aramidan may. Mabit lang ba kayo? Ang daawag ni tatang. Sige, sung batam tadaramida kiti kusina. Hello, tatang. Duming, umay kaadagos dito'y waiting shed iti purok tres. Kaapa eh? San ka nagdamag? Umay kandalsim. Uwan tatang. Mabit lang. Umana ka. Daasyong kenpugak atano di kadwa ni kagawad padto ka nagrunda. No kasta doa grupo dagiti nagrunda. Wayne, ngum sa bali mo ti grupo ta. Urayin talang nyansong. Chairman. Pinasurot ko da kagawad padtok. Nakaskas dao nga minin da itaw. Adda karipyaw, ngum adda mapukawan. Awan matagwarang-warang kadagiti kabaranggayan. Kapiti lockdown kun naingetan na karipyaw. Wan nga ron.
Chairman, may kayon, amok tinagtulungan na. Ha? Ay, isusapon na kitutak pa. Yan. Ay, sige, mapantayin Doming. Masapol ang maripot tayo idan. Patakan nyo. Isa ko at agos na giti manok. Reglano. Tipak tayo amin. Alan. Nagtitay ka na kayo. Okay, ito chairman. Salbag kayo, kagawad kang tanod. Takaw. Yodong kayo. Kat si kagawad patok. Last mo. Ko chairman. Kanya kwa chairman. Sige Doming. Pusa sa mida atalo. Pagsisilpom ida. Taumawagak iti pulis. Chairman. Salbag kayo, kagawad kang tanod nagmamanok. Karsel ditong palyaw. Salbag kayo. Salbag. Dream again. Ano na dyan? Kagawad kang tanod. Iso damit tagtatakaw. Ditan kagayem tinagdibusan, ti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo, ti Pambansang Radio ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines.